الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Насигьат башлагъанча, къардашлар, Хасавюртну центральный межитинден гелген, имам межитини свежий кагъыз. Шунда чыгъып барагъанда уллу къатын гиши бар токътагъан. Сюегенлер шогъар садагъа этерсиз. Сонг бир дагъы инвалид яш бар, оьзю токътагъан, очкилер такъгъан яш. Олар шонда операция тарыкъ деп токътагъан, сюегенлер шолар экисине садагъа берме ихтияр бар. Бугюнгю ваъза, Аллагь буюрса, болажакъ бу оьзю ичинде бу сагьатгъы Шаввал айны гьакъында. Дагъы да, къардашлар, къутлайман сизин байрам намаз этген садагъаларыгъызны, оьлгенлени уьстюне баргъан зияратларыгъызны, яшланы сююндюргенлигигизни Аллагьу Таала барын да, я Аллагь, къабул этсин, я Аллагь. Йылдан йыл булай яхшы амаллар кёп этмеге Аллагьу Таала сизге де, бизге де Аллагь гюч, къуват берсин, я Аллагь. Рамазан битген сонг геле, къардашлар, Шаввал ай, Шаввал ай сюннет. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам китапларда язгъан кепде, гебин къыймагъа сюннет. Ону учун гелеген ай, яда бир ай, эки ай алда бар буса да, той этме сюегенлер бар буса, шу айны къутгъармайлы къыйып къойсагъыз, сюннет ай. Булай къыйма ярамайгъан айлар ёкъ вообще. Къыйма ярайгъан артыкъ сюннет ай муна шу Шаввал ай, Рамазан айдан сонг гелеген ай, лап да сыйлы ай. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де гебин къыйгъан ва гебин къыйыгъыз шу вакъти, шу айгъа деп буюргъан ай, къардашлар, бу Шаввал ай. Шаввал ай, къардашлар, макъталадыр. Алты гюн оразасы бар. Алты гюнню оразасы тутмакъ сюннетдир, къардашлар. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар гьадиси: «الصائم بعد رمضان كالكار بعد الفرار». Рамазан айындан сонг алты гюнню тутмакъны маънасы деп айтгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам, бир адам давгъа, къазаватгъа, шагьитликге барып, сонг къайтып, янгыдан шу къазаватгъа гирсе, нечик савап бола буса, шону масъаласыдыр. Рамазан айны къоюп, байрам этип, сонг артындан бир дагъы. Бир дагъы гьикматын яза, къардашлар, эгер байрамда кёп ашап, байрамда дагъы да бир осу, бусу болуп, эгер зат этген буса, яда буса Рамазан ичинде къалгъан, къылгъан затлар болса, оразаны бираз кемчилик этген буса, шу ямав, алты гюн, артдагъы гюн бек къыйын оьзю, неге уже ашамлыкъ башлангъан, бары халкъ ашай. Тек къыйын буса да, савабы кёп айланы бириси, къардашлар, бу Шаввал айлар. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала алты гюнден яратгъандыр бу алты да савлай дюньяланы. Тек Аллагьу Таала секунд, шу бир бол деген сёзюнден де бола эди. Тек бизге булай очерединден гелегенлигин англатмакъ учун Аллагьу Таала яратгъаны алты гюн, шу алты гюнде Шаввал ай деп языла китапларда. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, ону учун ким Шаввал айда оразасын тутса, шу Аллагьу Таала шу гюн яратгъан, шу алты гюнню ичинде яратгъанча савап болажакъ, нече зат яратгъан буса, и шонча гюнагьы да таяжакъ, шонча даражасы гётерилежек деп языла, къардашлар. Бек уллу савабы бар бу сагьатгъы бу гелген бизге Шаввал айны оразасы. Дагъы да, къардашлар, алимлер яза китапларда, бу Шаввал айны гьакъындан. Муну маънасы, Рамазан айда ким терек чачды буса, булай прямой маъна тюгюл, масъала. Ону тутгъанлыгъы маънасы затдыр, бираздан сонг сув тёкген заманда яшылланмакъ, гюн тийген заманда олар да къурумай, гюрленмек, чечек ачмакъ, емиш ашамакъ. Шону масъаласы Рамазан айда, эгер Рамазан айда тутгъан оразагъыз, этген ибадатыгъыз къабул болгъанны аламаты, Рамазан ай битгендокъ, гьа, битди ораза деп ябып, харт деп я гьарамгъа гирсе, о адамны этген ибадаты къабул болмагъанлыкъгъа аламат деп языла. Эгер Рамазан айдан сонг адам шо ораза тутма гьаракат этди, намазгъа гьаракат этди, Къуран охумагъа, гьар зат гьаракат этди буса, гьа, шо этген ибадаты шону тутгъан, беклешген шону. Шодур гьикматы, къардашлар, Рамазан айдан сонг адам къоюп къоймай, ораза болду, четверг гюн, бу понедельник гюнлер ораза тутмакъ сюннет. Суфьян Саври эсгере, къардашлар, бу уллу асгьабаланы бириси, Маккада 3 йыл яшадым деп айта бу. Гьар заман мен ибадатгъа чыкъгъан заманда шо тюш вакътини ичинде бир гиши геле эди деп айта. Мен оьзюн танымайгъан, шо айланып, айланып, тавафлар этип, гьар заман май окъугъан заман «Ассаламу алейкум» деп шолай гьар гюн шолай геле эди. Гьар гюн геле туруп, баягъы салам бере туруп, тангала нечиксен, яхшыман, сонг артда уьйдегилерин сорай, ону сорай туруп, шондан бир къурдаш болдум деп айта. Бир гишини айта, Суфьян Саври. Бу авруп чакъыргъан, валлагь, мени бир къурдашым бар Маккада, шо Суфьян Саври деп, мени чакъырды дей уьюне. Уьюне баргъан заманда айтды дей, мен узакъ къалмай оьлеген аврувдан авруйман, яман авруп тура, мени ишим бузукъ. Тек мен оьлсем, мен сагъа тилеймен, васият этемен сагъа, магъа сен жуварсан мени, оьлген заманда ярай буса шо гече мени къабургъа салгъан сонг, мени янгыз къоймассан мени, ярай буса деп айтып тилей деп айта. Узакъ къалмай оьзю де оьлген, оьлген заманда васиятын охуса, шо оьзю айтгъан кюйде язылгъан, и языла, эртен болгъанча магъа «Ла илагьа иллаллагь» деген затны талкъин этип турарсан деген. Талкъин деген маъна, айта турарсан къыйырымда. Ону маънасы, оьлген адам эшите ону, огъар Мункар Накир сорав бере, сени есинг кимдир, сени пайхаммарынг кимдир деп сорав бере, а сен уьстюнде айтып турарсан огъар: «Ла илагьа иллаллагь, Аллагь бир, Мугьаммадур Расулуллагь» деп огъар айтып, подказ этип турарсан огъар. Шону этерсен эртен болгъанча деп айтды дей. Шолай мен бардым дей, оьзю айта ки, васият, оьлген сонг барып къыйырында туруп, шо «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа», гече ортадан отургъан сонг, юхум бек басып, юхлап къалдым дей, бу айта. Тавуш гелди дей: «Гьей, Суфьян Саври», бугъар айта, бу асгьабагъа тавуш гелди дей. «Сагъа бу адам гьажатлы тюгюл, барып къал». «Неге?» деп сорадым дей, бу тюш тюню шолай. Бу айтгъан, бу адам бир ай оразасын да тутгъан, артындагъы Шаввал айын да тутгъан. Бу адамны биз сыйлажакъбыз, сен къайтып къал дей. Эретуруп бу къоркъуп уяна, къараса, бирев де ёкъ. Шо кюйде эртен болгъунча уьч керен болду дей магъа шолай. Сонг билдим дей, бу шайтандан тюгюл экенин, Аллагьдан экенин билдим дей. Айтдым дей: «Аллагь, магъа да шолай насип эт дей, Аллагь. Рамазан айны тутуп, Рамазан айдан сонг алты да гюнню магъа да тавфикъ бер, я Аллагь», — деп дуалар да этип, мен шондан гетип къалдым деп айта Суфьян Саври. Бу алты гюнню гьакъындагъы айтгъан сыйлылары, къардашлар, тутсагъыз, болагъанлар яхшы. Дагъы да эсгере, къардашлар, Ибну Умар, Умар асгьабаны уланы эсгере, пайхаммарны гьадиси: ким оразаны тутса, бир айны оразасын тутуп, сонг артындан алты да гюнню Шаввал айында тутса, Аллагьу Таала бугъар къалгъан къылгъанларына барына гечип, ата-анадан тувгъандай йимик тап-таза болажакъ деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, алты да гюнню эгер тутса. Алты гюнню тутма ярай, къардашлар, тёлеп, эгер алда къалгъан оразалар бар буса, тёлеп тутма ярай. Нияты да, мен ният этдим, Рамазан айда гетген йыл, бирси йыл, къайсы йыл буса, йылын айтмаса да ярай. Тек оьзю санавун билме тарыкъ. Неге, о оразаны битдирме тарыкъ тутуп. Рамазан айда къалгъан оразамны Шаввал айда тёлеп тутмагъа фарз, Аллагьу акбар деп ният этип тутажакъ. Огъар тёлев де болажакъ, Аллагь буюрса, сонг Шаввал айны зувабы да болажакъ. Сюннет бола алты да гюнню бир тутгъанны ачмайлы алты да гюнню бирче тутмакъ сюннет бола. Тек ярай савлай айны ичинде бир гюн, уьч-дёрт гюнден сонг бирдагъы бир гюн, уьч-дёрт гюнден сонг бирдагъы бир гюн, шолай тута турмагъа да ярата, къардашлар, Шаввал айны. Шаввал айда, къардашлар, сюннет бола, шу Рамазан айда йимик кёп зат этмесе де, гьар оьзюню гюнлеринде Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأما السائل فلا تنهر». Тиленчи гелсе, вёлегиз къайтармагъыз деп Пайхаммар, Аллагьу Таала айта. Ону маънасы, къардашлар, Шаввал айда болду, Рамазан айда болду, оьзге айларда болду, къардашлар. Гелген адамны тиленчи, гет мундан деп айтгъанча, шу сени къырыйынгда 10 манат ташланып къала. 5 манат гьали кёп затда гелмей, ташланып къала. Бирев кисесине салма сюймей, неге, телефонну къыра, кисесин теше деп, вообще салма да сюймей кисеге. Ону учун шу манат буса да, 5 манат, мисал, шону берсегиз, шу Аллагь айтгъан затгъа сиз гелип къаласыз. Тиленчи гелген заманда сен гери урма, сен гери урма да, 5 манат бердинг. Аллагь айтгъанны этдинг сен. Дагъы да айта Пайхаммар гьадиси: «لا تردوا السائل ولو كان على فرس». Сиз тиленчини гери урмагъыз, гьатта атман гелсе де. О заман ат, гьалиги заманда машин. Бирев машинмен гелип, ва, муну машини де бар, бугъар акъча тийишли, къарап турмаса, гелмесе, ону учун шогъар да боламысан, бер 10 манатынгны, битди шо иш. Ону учун, къардашлар, гьали болгъунча да садагъалар, Аллагь рази болгъур, этгенсиз, гьали энден сонг садагъаны унутма ярамай. Неге, садагъаны сиз этсегиз, балагьдан гери урагъан, дюньялыгъында ва ахыратында балагьдан гери урагъан амалланы бириси, къардашлар. Сонг да бу оразаны гьакъында, оразаны да сюннет бола, булай Шаввал айдан къайры гьар ай 14, 15, 16, яда 13, 14, 15. Шу бусурман айны ортасын, ай толагъан вакъти тутмакъ сюннет бола. Мисал, любой гюн, башгъа тюгюл, любой ай. Неге деп айтсагъыз, къардашлар, шо гюнлер Расулуллагь «айямул бийд» деп, акъ гюнлени тутугъуз деп айтгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Ондан да неге деп айтсагъыз, бу гьали бизин докторлар, бу да дюньяны алимлери токъташдыргъанда йимик, ай толгъан заманда къарасагъыз, бир ерде сув кёп бола, прилив деп, сув кёп бола, бир ерде сув гете, сув ойнай, къысгъача айтгъан заманда, шо толгъан вакътиде. Сиз билеген кюйде, Аллагьу Таала инсанны яратгъан сувдан. Кёп яны сув, 80-90% инсанны сув, савлай. Шо гюнлеринде тутса адам, а тутмаса гьалек болагъан гюнлер шо гюнлер. А тутсамса, шо, сен сув бермей, шогъар сени бастырагъан гюнлер. Ону учун шо гюнлени макътагъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Шаввалында ярай шо гюнлени тутмагъа, гьар айны уьч гюнню тутса, савлай ай тутгъан йимик бола болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оразамысан дегенде, оразаман дей болгъан бир де. Къараса, ашай болгъан. Маънасы, айда ким уьч гюн ораза тутса, уьч гюнге 10 гюн, 10 гюн, 10 гюн бола. Аллагьу Таала бере ону, гьариси бир гюнге 10 гюнню бере. Ону учун савлай ай тутгъандай болажакъ. Ону учун гьаракат этме тарыкъ, къардашлар. Оразаны хотя бы айда уьч гюн сама тутса, а сонг шо акъ гюнлер тутса, шо лап сыйлы гюнлери, къардашлар. Айны, любой айны ичинде лап сыйлы гюнлер шо гюнлер. Сонг, ондан сонг геле, къардашлар, понедельник гюн геле, сонг геле четверг гюн. Шо да экинчиси де лап сыйлы гюнлени бирлери, къардашлар. Сонг эшитгенсиздир, къардашлар, бизде шу бир къыз яш бар. Уьстюне аламатлар чыгъагъан, Аллагь да языла, ла илагьа иллаллагь деп чыгъа. Шо кюйде къыз, 30 йыл болагъан, биздегиси 17-18 йыл болагъан къыз. Яхсайда бар бир дагъы, гьали бу сагьатда чыгъып тура дей. Шогъар да мангалайына Аллагь деп язылып, гьар ерине языла онда. Мунда маъна тюгюл, къардашлар, бу жагьил адам, эргиши болгъан буса, эргиши къарама ярай, эргишини там уьстюне, гьар ерине. Тек къатын гишини уьстюне эргиши къарамагъа гьарам, неге, аврат. Ону учун анасы, къызардашы, ким къараса, яда буса къатын къыз барып къараса да, къатын гиши къатын гишиге къарамагъа ярай. О да бир уллу аламат. Тек, къардашлар, бу аламат тюгюл къыямат гюн болажакъгъа. Бу аламат тюгюл бир уллу бир затлар болажакъгъа. Тек къыямат гюн болгъанчагъа пайхаммардан башлап, гьатта алдынгъы пайхаммарлар да, булай пайхаммардан болса муъжизат деп айта. Инсандан болса, огъар айта аламат деп. Бу сагьатда да устазлардан бола, гьатта бу сагьатда муридлер. Устазлар тюгюл, муридлерден де бола, къардашлар. Гьатта атын айтмайым, бизин бир къурдашыбыз бар эди. Бу сагьатда сав, Аллагь рази болсун огъар. Оьзенде, бир ерде оьзенде олтургъан заманда бек зикру этеген яш. Оьзенде олтуруп, оьзенни ичи сувдан Аллагь, Аллагь, зикру этегенни эшитдим дей. Эки-уьч айтгъан эдим шо, энден сонг дагъы вообще эшитмеймен болуп къалдым. Мурид. Ону учун олай аламатлар бар. Олардан да уллу аламат, инсан ятгъан заманда къолуна къараса, ичинде инсанны жаны бир токътамай, къанны онда йибере, мунда йибере, инсанны башы, гёзю, ондан уллу аламат ёкъ. Аллагьу Таала яратгъан. Кёклеге къарасагъыз, ондан уллу аламат ёкъ. Топуракъгъа къарагъыз, бир терек, бир топуракъ, бир сув. Ондан май чыгъа, зайтун май, кюлеге, харбуз, пастан, гьариси бир тюрлю зат, бир топуракъдан чыгъа барысы да. Олай ойлашып къарасанг, аламатланы кёп, кёп зат, къардашлар. Тек бу да, о да гиччи зат тюгюл, къардашлар, инсангъа булай чыгъып къалмакъ. Оьзюню тухумунда да, савлай юртгъа да шо баракат, къардашлар. Инсангъа шолай зат чыкъмакъ, бизин юртдан чыкъмакълыгъы баракат. Садагъа этмеге сюегенлер садагъа этмеге ярай, оьзлеге, олагъа да ярай, булай общий де ярай, къардашлар. Тек аламат деп айтагъан зат о яхшы зат. Тек яманлыкъгъа тебермегиз ва эргишилеге де къарамагъа, тувра къарамагъа авратына къыз яшны гьарам. Тек аягъына чыгъып, яда мангалайына, яда билегине чыкъса къарамагъа ярата, тек къалгъан ерине эргишиге къарамагъа гьарам. Сонг да, къардашлар, бизге гьали савлай историяны ачса да, бу гьукумат историяны ачса да, бу оьзю бизин шариатны, динни историясын ачса да, гьар заман дюньяны башындан ахырына ерли питнелер бола туруп гелген. Ябуша, бирев-биревню оьлтюре, уллу гиччилеге, гючлюлер заифлеге зулму эте туруп гелген, къардашлар. Неге десегиз, неге тюгюл эсе Аллагь жагьаннемде яратгъан, Аллагь яратгъан женнетде. Онда гирме адамлар да тарыкъ, мунда гирме адамлар да тарыкъ. Зулмучугъа бережек Аллагь жагьаннемни, огъар сабурлукъ этген адамны бережек бу якъдагъы женнетни. Бугюн барбыз, Аллагь буюрса, тангала гетебиз. Гьар бир адам бойнунда ажал деп айтагъан зат бар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «الظلم ظلمات يوم القيامة». Инсан зулму этмеклик не яндан буса да, башгъа тюгюл, къатын этме бола, яшлар этме бола, хоншу, агъа, ини, уллулар гиччилеге, вообще юрт агьлюге, вообще ят адамгъа, башгъа тюгюл, кимге буса да адам зулму этсе, къыямат гюн къарангы болажакъ. Шо адамгъа айрыча къарангы болажакъ. Къарангы заманда инсан ёл тапмайгъанда йимик, женнетге де, бир ерге де, шо къыямат гюню инсан ёл тапмажакъ. Женнетге багъып, къайгъы этсе гетежек, тек женнетге бармажакъ инсан. Дагъы да лап яман ери, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан: «من ظلم شبرا من أرض طوقه الله من سبع أراضين يوم القيامة». Ким бир шибир, маънасы бир къарыш ерни адам гишини еринден алса, гишиге зулму этип алса, зулму деген зат оьзюне тиймеген затын чыгъартып ала, яда буса рушват берип ала, яда буса гючлю къоркъутуп ала, не яндан буса да бир къарыш ер чыгъарып алса, Аллагьу Таала шо ерден башлап, тап етти къат ерге ерли бары топурагъын алажакъ шону. Шону сен алгъансан гьарам, шону солукъ этип тагъажакъ, шону медалин де тагъып айланажакъ шо зулму этген адам. Сюйреп шону. Дагъы да айта Пайхаммарны гьадислеринден, къардашлар, адамны зулмусу битмей туруп, адам женнетге ёкъ. Женнетге гирген адам буса да, зулмусун битдирмей туруп, женнет ёкъ о адамгъа. Жагьаннемге гирген адам буса да, башгъа тюгюл, пока шону зулмусу битмей туруп, шо адамгъа жагьаннем де ёкъ. Тавратда язылгъан деп языла китапларда, къардашлар, Сират кёпюрню бу ягъындан башлажакъ гирмеге, Сират кёпюрден сонг геле женнет. Сират кёпюр къурулгъан, къардашлар, жагьаннемни уьстюнде. Биринчиси намаз, гете шо кюйде гьариси. Сират кёпюрню артындан къычыражакъ дей малайик. Зулмучу гелген заманда Сират кёпюрге оьтмеге: «Гьей, зулмучу хан, яда буса зулмучу адам, яда буса кимсе зулмучу адам», — айтажакъ дей. Аллагьу Таала ант этген оьзюню оьрлюгюнден, бугюн зулмучулар бу Сират кёпюрден оьтмежексиз сиз деп къычыражакъ дей, бу ягъындан туруп, женнет ягъындан туруп, минегенлеге. Бугюн зулмусундан къутулмагъан адам бу Сират кёпюрден оьтмежек деп къычыражакъ дей. Адам о бу сагьатда да не гьалгъа тюшюп турагъан заманда о тавушну эшитсе о адам, инсанны гьалы бек яман болажакъ деп языла, къардашлар. Аллагьу Тааланы Къурандан къайры дагъы да китаплар бар, къардашлар, тюшген алдынгъы пайхаммарлагъа гьарисине. Шо китапланы бирисинде языла деп языла китапда: «اشتد غضبي على من ظلم من لا يجد له ناصرا غيري». Адамны зулму этгенлиги дагъы да бек яман бола, дагъы да бек гючлю бола, осал адам этсе. Неге осал адам этсе, о адамны кёмеги ёкъ, акъчасы ёкъ, къайтарып болмай, бир зат этип болмай. О адам биргине-бир тилежек кимге? Аллагьгъа. Аллагь, инсанны жаны-къанындан Аллагьгъа бир бакъса, пакъыр адам. Огъар зулму этген адам, нечакъы бай буса да, нечакъы гючлю адам буса, о адамны иши дагъы алгъа бармай адам. Шо адамгъа лап бек ачувум чыгъа деп айтгъан Аллагьу Таала. Неге? Бай адамгъа зулму этсенг, бай адам акъча берип къутулуп бола, къайтарып гючюн этип бола, не билейим, не этсе де. Тек о адамдан эсе, пакъыр адамгъа адам зулму этсе, лап бек ачувум чыгъа деп айтгъан Аллагьу Таала шо адамгъа. Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны: беш тайпа адам бар, Аллагь олагъа дагъы биревге ачувланмагъандай ачувланажакъ. Аллагьу Таала озокъда сюйсе олагъа, Аллагь яхшылыкъ сюйсе, дюньялыгъында балагь салып къутултажакъ оланы. Амма олагъа Аллагьу Таала азап берме сюйсе, дюньялыгъында къояжакъ барагъан кюйде, тангала бир сюйсе, алдына токътагъан заманда бир гьал салажакъ инсангъа. Ахыратда. Биринчиси пача адам. Халкъны башын тутгъан адам ким буса да, о якъда да беш-алты адам башын тутгъансыз, къардашлар. Шолай Аллагьу Таала бир адамгъа бир чиллик берип уьстге чыкъгъан буса, халкъны малын ашай буса, зулму этип, и биревлер зулму этеген заманда олагъа да кёмек этмей буса, шо адамгъа Аллагьу Таала лап бек ачуву чыгъа адам. Аллагь о адамны сюйсе, бир башгъа амаллар саялы балагь берип мунда къутултажакъ, эгер сюймесе, мунда къояжакъ кюйюнде, онда этежек этегенни. Экинчиси, бир абурлу адам, сыйлы адам, къардашлар, тек зулму этегенни де гёре, ону да гёре, муну да гёре, шогъар: «Эй, сен зулму этесен», — деп айтмайгъан адам, шо адамгъа да Аллагьу Таала бек ачуву чыгъа. Аллагьу Таала ачув чыгъа дагъы да, къардашлар, оьзюню къатынына, яшларына. Яда буса оьзю буса дагъы да адамлар бар буса, Аллагьгъа ибадат этме тарыкъ, намаз этме тарыкъ деп айтып, шоланы жагьаннемден чыгъарагъан сёзлени айтмаса, Аллагь шогъар лап бек ачувлана. Олагъа динни уьйретмесе, Аллагь лап бек ачувлу адам шолагъа. Сонг да, къардашлар, Аллагьу Таала дагъы да бек ачув чыгъа, бир адамны ишлетмеге алып, ожакъ этдирте, бавун тепдирте, не билейим, не зат буса да ишлемеге алып, гьакъын толтурмай берсе, алдатып, яда буса зулму этип. Сонг да, къардашлар, къатын алагъан заманда сёйлешесиз бир малгъа, масала, 100 манат беребиз деп, о да, бу да сёйлешген. Тек оьзюню мурадына гьали бу сагьат бермей, бережеги де ёкъ. Берме де берме сюймей юрегинде. Ну, алдатып ала, масала, къатын гишини къызын. Шо адамгъа да Аллагьу Таала, зулму этген адам шо адамгъа, шо адамгъа да Аллагьу Тааланы бек ачуву чыгъажакъ. Аллагьу Таала эгер сюйсе, о адам бир башгъа амал салып сюйсе, мунда къутулажакъ адам, балагьгъа тюшюп, къутулмаса, онда гетежек. Иса пайхаммарны заманында болгъан бир гишини яза, ибадат этмекден Аллагьу, инсан, Аллагьу Таалагъа уьстюнден булут юрюй болгъан гьар заман муну. Инсан нече даражагъа чыкъгъан, къарагъыз, къардашлар. Исси болса, сразу булут геле болгъан бугъар. Бир барып олтургъан бу. Бу якъдагъы бир пакъыр адам, вообще олай ибадатчы тюгюл, бир зат тюгюл. Къарай, бу адам муну гёрюп, муну сыйлы экенин. Барып, бугъар баракат алайым гьали деп, барып къырыйына олтура. Мундан ийис геле, пакъыр, не билейим, бир зат буса да, къырыйына олтура барып бу. А бу буса вали адам, шо бек сыйлы адам. Къарап бугъар, эй, сен, ийис геле адам, пакъыр адам гелмесе ярамаймы деп, къысгъача ону бурнун бургъан огъар. Бурнун гётерген. Аллагьу Таала муну уьстюне булутну бу якъгъа чыгъарып къойгъан деп айта. Къара, инсан пакъыргъа абур этмесе, пакъырны эниш этсе, пакъыргъа зулму этсе, ибадатчыланы да ибадатын бузуп къоя, къардашлар. Амма гьакимлени бир иши алгъа бармай. Бу сагьатгъа биревге де айтмагъа тарыкъ тюгюл, къардашлар. Дюньягъа, онда-мунда къарасагъыз, бу сагьат пасат болуп турагъан ерлеге къарасагъыз, барысы да халкъына зулму этген, халкъны ерин сатгъан, халкъны ерин ашагъан, халкъны малын ашагъан, ону ашагъан. Барына къарасагъыз, бу сагьат асылып гетип тура, бирлери тюйюлюп гете, бирлери дав болгъан, бирлери... Бир заманда, къардашлар, зулму узакъгъа барагъан зат тюгюл зулму. Бир гишини яза, къардашлар, Вагьаб ибну Мунаббигь деп айтагъан бир асгьабасы, бир уллу адам, бир уллу бай адам къура бир уллу къала, савлай квартал, бир уллу ерге. Оьзюню машин, о заман атларына минип, савлай оьзюню бу малын оьлчейим деп айтып, айланма башлай. Шонча уллу ер къургъан, къала къургъан, кёп уллу. О ягъындан айлангъан, бу ягъындан къараса, бир пакъыр адам къырыйына уьй этип къойгъан. Пакъыр адам. Бу айта, бу уьй кимникидир мунча бек? Меникине къыйышмайгъан бу ерде нече зат. Айтгъан, бир пакъыр къатын гиши бар, шонуки деген. Бу айтгъан, тез бузуп тайыгъыз, мени къырыйымда бирев де болмасын деп айтгъан. О къатын уьюнде ёкъ. Уьюнден гелген заманда, китапда да яза, къардашлар, къараса, ожагъы бузулгъан. Бу айтгъан, муну ахтаргъан ким бузгъан? Валлагь, шу къаланы пачасы, шу къаланы еси бузгъан. Бу къатын гиши ибадатчы болма тарыкъ, Аллагьгъа багъып айта бу: «Аллагь, мен чи ёкъ эдим къарамагъа бу уьюм. Я, сен гьар заман гёрюп турасан, неге къойдунг мени ожагъым бузма, Аллагь? Сагъа тилеймен, сен тюз дуаны эт», — деп дуа эте бу. Аллагьу Таала, къардашлар, Ибну Мунаббигь айта, Пайхаммардан эшитген гьадис болма тарыкъ, къардашлар, бу. Жабраил алайгьиссалату вассалам йиберип, савлай къаласын алып, бёттемен, ичинде адамланы бирче бёттемен этип къойду деп языла китапларда. Ону учун инсангъа зулму этсенг, Аллагь сакъласын, бир яхшы бир йыла Аллагьгъа бакъды, адам иши тюзелмей. Бу сагьат яхшы ойлашып къарасагъыз, бу сагьат юртну ичинде кёп оьлгенлер бар. Оьлгенлеге гьарисин къарап берсегиз, бар халкъ биле, бир зулмудан бек яман оьлюп гетегенлер кёп бар, къардашлар. Ону учун биревню биревню ерине, биревню бир затын алма, биревню бир затын зарландырмакъ узакъгъа барагъан затлардан тюгюл бириси де. Къыямат гюн болгъан заманда, къардашлар, зулмучулар, къыямат гюн гелген заманда зулмучулардан, кёпюрге барып гелген заманда, къардашлар, огъар ёлугъажакъ дей оьзюне зулму этген адам, бир адам. Зулму этген затын да билежек дей о зулму этген адам, къардашлар. Ону бир затдан гелип токътажакъ дей, амма къоллары айтып болажакъ дей: «Аллагь, мен бу адамны бир затын алдым, мен бу адамгъа урдум, бу адамны булай этдим, этдим, этдим». Бары да башлажакъ дей, эте-эте туруп савапларын барын алажакъ дей. Саваплар битген, амма зулму этгенлер гьали де битмеген. Магъа да этген, магъа да урду, магъа да сёкдю, мени де алды. О заманда оланы гюнагьларын юклеме башлажакъ дей бугъар. Гьатта ура туруп инсан жагьаннем лап тюбюндеги къатлавгъа чыгъып гетежек дей. Оьзю буса намаз да этген, оразасы да бар, бар заты да бар, къардашлар. Тек инсанны зулмусу, Аллагьу Таала бар затын чёкдюрюп къоя адамны. Булай токътагъан заманда асгьабалар айтды дей, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам: «Лап да пакъыр адам кимдир?» Пакъыр деген кимдир? Гючю ажиз адам, ёкъ адам. Айтды дей, олар бирлери тухуму ёкъ адам, ата-анасы ёкъ адам, етим, акъчасы пакъыр, шолай да пакъыр деп айтды дей. Пайхаммар айтды дей, алейгьиссалату вассалам: «Ёкъ, олай адам пакъыр тюгюл. Ибадат этсе, о адам узакъ къалмай женнетге гирер. Пакъыр чыдыр, оьзю ораза тутуп, намаз, гьаж, бар зат этген, мен-мен деп турагъан адам, амма оьзю зулму эте халкъгъа, сёге, ура, яман зат эте, къардашлар, зулму эте халкъгъа. Къыямат гюн о заман о эсине геле чи, женнетге гиремен деп айтып. Саваплар алма башлажакъ, саваплар да битип, уьч оьлген сонг дагъы адам къазанып да болмай, ондан дагъы талайсыз адам ёкъ деп айта». Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, эшитдим дей айта туруп, Абдуллагь Унайсны уланы: «Къыямат гюн о заманда Аллагьу Таала бары да халкъны жыяжакъ да ялангач. Бир тавуш гележек де йыракъдан, тек йыракъдагъылар эшитегенде йимик, къардашлар, шо ювукъда айтагъанда йимик, шо адам да эшитежек, ювукъдагъылар. Аллагьдан гелеген тавуш: „Мен-мен пача бугюн, бугюндюр, къардашлар, женнет агьлу женнетлеге гиреген, амма жагьаннемге де гирмежек, ким зулмусун оьзюн битдирмей туруп. Гьатта, къардашлар, женнетге гирмежек, оьзюню зулмусун битдирмей туруп, шоланы чаймай туруп, зулмусу бар тура адамгъа не жагьаннемге, не онда гирмежек», – дей. Къуран аятны охужакъ дей: «بسم الله الرحمن الرحيم. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا», – деп шу аятны охужакъ дей. Онда маънасы: къыямат гюн о заманда китап ачылажакъ дегенде, мизан терезелер къурулажакъ. Гюнагьчылар, зулму этгенлер бары да гёрежек оьзлени алдындагъы бар затны, айтар дей: «Адашай болсун бизге. Биз нетип къойгъанбыз, гьали биз барагъан ерибиз къайдадыр?» Я о чу китап, мизан терезе, не гиччи зат къоймагъан, не уллусун. Биз билмеген затны да, унутгъан затны да язылгъан чы онда бары да. Биз чы ону унутуп да къалгъанбыз. Оьзлер, Аллагьу Таала айта, бары да зат табажакъ алдында. Тек Аллагьу Таала бирев бир гюнагь этген буса, экини язмажакъ. Шу этгенни Аллагь бережек олагъа. Гьатта айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: ким бир адамгъа къамушунан авуртмай кюйде, шулай аркъасына барып, инче бек авуртмай кюйде урса да, шо саялы да Аллагьу Таала шону зулмусун шогъар къайтып алмай туруп гирмежек. Гьатта гьайванлар, къардашлар, бир-бирин сюзген буса, мюйюзлю мюйюзсюзню сюзген буса, шо адамгъа да Аллагьу Таала, къардашлар, гьайванлагъа да, шолагъа да топуракъгъа айлана деп бар. Тек бир-бирине уруп, зулмусун битдирмей туруп, шолар да айланмажакъ топуракъгъа, къардашлар. Гьали онда сиз эсигизде бар буса, Кисра хан деп болгъан Пайхаммар заманында уллу пача, уллу къалалардан. Бу уланына тутгъан бир уллу яхшы эдеп этмекни бир муаллим тутгъан. Муаллим муну эдеплей, муну илмугъа уьйрете, ону уьйрете, муну уьйрете, бар зат уьйрете. Кисра оьлгенчеге бу Кисраны уланына бир яхшы ярайгъан кюйде къыздырта бу. Бир затсыз. Бу огъар сёз де айтып болмай, бир зат да айтып болмай. Атасы оьле, атасы оьлген сонг уланы пачагъа тюше. Пача тюшген заманда бу уланы эсиме геле муну. Яни неге ургъан экен магъа шо мени муаллим, атам тутгъан адам, бир затны башгъа зулму да этмеген эдим, неге ургъан экен деп чакъыра муну, баягъы оьзю пача заманда, алдынгъы гиччи заманда уьйретген адамны. Бу айтгъан: «Гьей муаллим, сен магъа шону ургъан эдинг, не себепден магъа ургъан эдинг?» Сени уже муну гючю бар чы дагъы. Бу айтгъан: «Мен биле эдим сени атанг оьлежегингде, ону малы сагъа тюшежегин мен биле эдим», – деп айтгъан. «Мен сагъа урдум ачытдырып, сен билсин деп айтып, ачытдыргъанны билсин деп сен. Сен пача болгъан заманда сени тюбюнгдеги халкъгъа уруп, тюйюп, зулму этип, баягъы сен сагъа ургъанны да билмейсен, бир затны да билмейсен, ону учун сен шону билсин деп айтып, олар, Аллагь рази болсун, мен сагъа башгъача ойлашгъан эдим деп айтып, кёп савгъатлар да берип йибере муну, къардашлар. Муну барын да мен айтмакълыгъым, къардашлар, зулмуну гьакъындан. Гьали шу гьар заман историягъа къарасагъыз, ерлер саялы дав бола туруп гелген. Къыямат гюн болгъанча да болма да болажакъ, къардашлар. Ерлер саялы. Тек питнечини башы болма ярамай биревге де. Питне нечикдир? Муну планын алып бугъар берсе, мунукин огъар берсе, онукин алып бир дагъы бирев сатса, ярамаса бир тюпден де бара бирев беш-алтывун алып сатса, шо барысы да питнеге чыгъа, къардаш. Опять-таки геле зулмугъа. Шолай этеген адам не бай болмажакъ, бай болса не савлугъу болмажакъ, савлугъу болса не яшагъан савлугъу болмажакъ. Аллагь огъар гёрсетежек, къардаш, о пакъырны дуасы. Ону учун сизге тилев, шинча сама шу ерде шу затгъа гючю бар адам, къардашлар, зулмуну этмегиз, зулмуну ахыры шайлы болмай, къардашлар. Зулмуну башы болмагъа да ярамай бир заманда да, къардашлар. Шону ерлер къалгъан чакъы оьрдегилени гёзлери къайнай. Ерлеги булапдан къаймакълы ерлер. Ону учун ерли халкъ ону оьлешемсе яхшы эди, 100 керенлер айтылды, оьлешсин деп айтып. Шо оьлешинмесе, гьар заман питне болуп туражакъ. Бугюн булай питне, тюнегюн-бирисигюн мени яшлар жыйыла, гьалек болмайлы, бирлери сатгъан, сатажакъ. Гьали сатажакълар да бар, къардашлар. Дюньядан янгыз бизде тюгюл, савлай дюнья бузула туруп геле. Тек питнеге баш урмагъыз, эй халкъ. Эй пачалар, бизин юртдагъылар, районну башын тутгъанлар. Халкъны ерине тийсегиз, таякъ ашажакъсыз. Халкъдан ашамасагъыз, Аллагьдан ашажакъсыз. Мунда кёп пакъыр бар, кёп 40 адам ичинде бир вали болар. Аллагь сюеген адам. Бир адам яхшы къыйналып, оьзюню планы саялы, оьзю ер саялы яхшы дуа этсе, ахыры шайлы болмажакъ бир заманда да. Ону учун сизге тилев, халкъны къыйнамагъыз, халкъны питнеге тебермегиз, халкъны рази этсегиз, Аллагь сизин де рази этежек. Аллагь сизге берекетин де бережек, бар затын бережек. Сиз алгъасамагъыз. Али асгьаба не этген? Бир керен межитге гирип барагъан заманда бу атын гетип къалмасын деп бир къул, къара къул. Ол айтгъан: «Ма тутайым, мен бусагьат намаз этип чыгъайым». Намаз этеген вакътисинде ойлаша бу Али асгьаба: «Чыкъгъан заманда шу къулгъа 2 манат акъча берейим, ну, 2 алтын акъча о заманда беремен», — деп ойлаша. Чыгъагъан заманда къолуна тутуп да чыгъа бу акъчаны. Чыкъса, къараса, югенлерин алып къачып гетип къалгъан къул. Бу айтгъан: «Я Аллагь, бугъар къара дагъы, мен бугъар акъча берме сюемен, къара дагъы бугъар», — деп. Бир башгъа къул: «Мунда гел гьали», — деп чакъырып ону. Бу айта: «Бар, базаргъа чап, югенлер алып гел шугъар», — деп, эки шо алтын акъча берип йибере. Къараса, бу урлап, уже базарда сата ону. Барып гелип къараса, оьзюнкин таный бу. «Я Аллагь, къара дагъы, бу адам алгъасап, мен бугъар гьалал берме сюедим. Бу буса алгъасап гьарам къазанды, къара дагъы бугъар», — деп айтып, къайтып салып гетди дей Али асгьаба. Ону учун сизге алгъасамасагъыз, Аллагь онда къадарда язгъан буса сизге, о дарги къадарда тюгюл, Лавхул Магьфузда къадарда язылгъан буса, сизге, къардашлар, о байлыкъ да бар сизге, баракат да бар. Амма онда язылмагъан буса, сиз алгъасасагъыз, сиз чонкъгъа тюшежексиз, къардашлар. Аллагьу Таала сизин де, бизин де адашгъанлардан этмесин, зулму этегенлерден Аллагь бизин арек этсин. Питнечилер болсагъыз, валлагьи-биллагьи, таякъ ашажакъсыз. Не халкъдан да ашажакъсыз, Аллагьдан да сиз ашажакъсыз, о пачалагъа айтыла бизинки. Аллагьу Таала сизин де, бизин де Аллагь тюзлейгенлерден этсин, я Аллагь. Тарыкъ гьажи, гьар оьлюге тешик къояргъа заманда, яхшы адамгъа да бир дуа, яман адамгъа бир дуа. Тарыкъ бирми шо? Нечик? Гьали оьлген заманда адам уьстде барып къулгьу эте чи. Гьа. Амма ере дегенлей. Къабургъа баргъан заманда яхшы адамгъа да шо охуламы, яман адамгъа бирчеми бары? Бир. Гьа, гюнагьларын гечмек, яман адам гюнагьын гечип боламы? Биз тилейбиз. Борчму шо? Биз тилейбиз. Яман адамгъа да тилейбиз, яхшы адамгъа да тилейбиз. О дуасы, эгер адамдан гечилген буса, о адамгъа даража бола. Эгер гюнагьчы адамгъа, гьали нечикдир? Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, мени умматым бек сыйлы деген. Неге десегиз, оьлеген заманда гирежек, тавларча гюнагь булан гирежек къабургъа. Амма чыгъагъан, къыямат гюн чыгъагъан заманда бир зат да ёкъ. Айтажакъ дей: «Э, мен кёп зат къазанып къойгъанман, къайда мени гюнагьларым?» — деп айтар дей. Огъар айтар: «Онда сен этген дуа, бу этген дуа, о, бу, бу». Савлай дюнья бугюн буса, жума гюн бар халкъ эте. Аллагь, муъминлерден геч дей. Муъмин адам оьлюп ятгъан буса, огъар да пай гетди уже. Къуран охуй, Аллагь бары да муъминлеге тийдир дей. Сен муъмин болуп ятгъан бусанг, сени уланларынг сагъа этмесе де, шо айтгъан дуа Макка, Мадина, къайда айтгъан бусанг, шондан пай сагъа тийди. Ону учун гюнагьчы адамгъа тайдыражакъ, гюнагьы ёкъ адамгъа даража къошулажакъ. Экиси де бир. Гюнагьчы адамгъа дагъы да кёп этме тарыкъ.